Korayen fo kuyine kata kora mamburu cu wasu kuɲini moxo siri kuyine be xempagante ye, o na to kuma xayre ke ŋa ni New York, o na ti ke ŋa le 17, ke ŋa ni mois de novembre, ke ŋa ni 2018 ya. Et plus précisément, New York ko Georgia, Atlanta, Philadelphie, Baltimore wasu kuɲini moxo siri, o no ke ŋa ni titre noxondi. United States of America, ke ŋa ni Jamal Khashoggi kale, ke ŋa ni CIA directeur, i ga ra hube ko nanti, ke ŋa ni Mohammed bin Salman, ke ŋa ni wuruwa ŋa i ta yanda ɲamariyen kine, ke ŋa ni na kari. En même temps, ke ŋa ni United States of America, ke ŋa ni président Donald Trump, o ga ra be nanti ke ŋa ni California, ke ŋa ni paradise ya nanti, ke ŋa ni yigundu ɲimbe ŋa ndo ko a daga noxu ke visite, o ga ra be nanti ke ŋa ni sire fure a talangabo xari. Argentine, o ga ra be nanti ke ŋa ni sina dangite ke ŋa ni i sumare be ga yole ji noxono, o ga ra be nanti a sine hatimme, o ga ra be nanti i da sumare ke i da wore ke ŋa ni tannaxate sire ga ɲa a noxondi. La France, o ga ra be nanti ke ŋa ni manifestation xore ɲanu ŋa lenkiya ke ŋa ni France debe gebe gebe a ya ɲa sababu wa o ga ra be nanti sere bane yonkin toxo a sere gebe jogiya ke ŋa ni na mbogu ni suneyen koy, ke ŋa ni nanti ya o ke ŋa ni essence a do gasoil n jonko a sege kamu noxondi. Worono ke ŋa ni détail noxondi. O na xibaren coppa ke ŋa ni, wa Turki bange, ke ŋa ni Saudi Arabia, ke ŋa ni Amerique ya, ke ŋa nanti xibaru ɲille xari, ke ŋa ni Jamal Khashoggi kalle ŋa, ke ŋa ni Amerique ya, ke ŋa ni CIA directeur ŋa, ke ŋa ni i intelligence service ye, ke ŋa ni directeur ŋa, ke ŋa ni Gina Haspel. A ga ra hube ko nanti, wa ke ŋa ni Jamal Khashoggi, wa ke ŋa ni i ku, i ga ra enquête ndeberi, i ga ra cexe cexe ndeberi, i daga ɲi nanti, wa ke ŋa ni si xannen kini, wa komi nan xaso Turki ga ra ko nanti soro ku 15 ku benu ga ra ga karni ndeberi ke ŋa ni Istanbul, ke ŋa ni consulat ke noxoni, nanti sere be ga ra ɲamariyen kini, ke ŋa ni, wa Crown Prince ŋa, ke ŋa ni Mohammed bin Salman, a yanda ɲamariyen kini nanti i ku i da ke ɲa wori xibare ke noxoni. O ga ra wo tu nanti, wa ke ŋa ni président Donald Trump ya nanti, wa ke ŋa ni a digamu lenki, o ga ra wo tu nanti ke ŋa ni California, ke ŋa ni, wa yimbe ŋa ra, wa bono ndebe deberi no ŋa daga ken visite ŋa no ŋa, a ga ra hube ko a daga nti ŋa nanti, wa ko o ga ra wo tu nanti lelle ke, ke ŋa ni CIA directeur ŋa i do Donald Trump wa taxun ke ŋa ni xibare ke ga ɲa moxo be, wa xerexeren taxu yi wa a su moxon kona a da ŋa. O ga ra be tu xari nanti, wa ke ŋa ni CIA directeur ke xa ga ra hube ko xari nanti, wa ke ŋa ni Saudi i ambassadeur be ga Amerique noxondi nanti, wa ke ŋa ni Jamal Khashoggi a ke ɲi a ga ra ke ŋa ni, wa ɲamariye be kayiti be a ga ra muru, wa ke ŋa ni Turkiya nanti do ke ŋa ni, wa Turki yaxare ke be ga yexini dome i ti a jonŋa ɲamariye ke murunu yera nanti, wa ke ŋa ni a do ambassadeur be ga Amerique yera a do ken digamu. Donc ken ta a da ŋa an daga a muru, wa ke ŋa ni Turkiya, wa ke ŋa ni nanti, wa hube ga tuyi nanti i da a kalle ndo ko i da décision ke ŋa ni i da ken jate laga gelli, wa ken kotay. Donc i ta an daga muru Turki no ŋa, donc a ga daga muru Turki, donc ke ɲa liti xibare ke. Xa hube no xoni ga tuyi xa nanti, wa ke ŋa ni digan xan kurumba tana ke ŋa ni Turki da ko nanti, wa ke ŋa ni, 11 minutes, ke ŋa ni minute ni 11 nanti, wa kati bi caga Jamal Khashoggi karni, donc kata bi caga rono ke ŋa ni nanti sere kallano ku benu ga i noxo keri, kun ga ra meɲe be debari ga ra digan xannu benu ga boguno ŋa, donc Turki da kun digan xannu kita, a wo kun digan xannu benu ga legeri baka ku ɲa liti preuve ŋa nanti, wa ke ŋa ni Mohammed bin Salman, donc a yanda ordre kini nanti i na ke ŋa ni Jamal Khashoggi i na kari. O ga ra wo tu nanti ke ŋa ni Saudi i kun digan xanne ŋa i ma duŋe digame ke nanti no ti tonŋu tere nanti Amerique ga ri ti, wa information ke ke ma. Mais o ga ra wo tu nanti ke ŋa ni, wa CIA i wa xibare ke su fatan pancene ke ŋa ni Donald Trump da ŋa lelege. Donc Donald Trump a xayile xarnan cage xarnanti, wa ke ŋa ni, wa commerce karan, commerce ya xun karan ŋa nanti, wa ke ŋa ni contrat nu benu ga signé i do, wa ke ŋa ni, wa Mohammed bin Salman naxa. Donc nanti Saudi ɲa sababu wa ke ŋa ni na golle gebe Amerique ya ke ŋa ni économie ndo fintana noxu ŋa. Donc Iran te mungundo kunno kunno xa Amerique ke ŋa ni, wa i congrès ŋa i kundo nanti ke ŋa ni wa sanction i wa wutuna a soxo ke ŋa ni Saudi kama. Donc toujours o ga ra hube tu ke ŋa ni Donald Trump, ke ŋa ni a ma bogu, wa Mohammed bin Salman a ma baga a falle har kelenge. Mais hube no xoni ga tuyi ke ŋa ni Amerique noxon nanti a yanda ɲamariyen kini, wa nanti i na Khashoggi i na kari. O ga ra wo tu nanti ke ŋa ni dara juma ke, ke ŋa ni, wa duna noxu gebe, ke ŋa ni misidi gebe. Donc, wa ke ŋa ni i salli, wa ke ŋa ni Jamal xasagi, ewa, a kalle ke xibare ŋa, comme furen ti maxa, donc i salla comme a xoyi furen garu ŋa, par exemple, ewa, delilen kite, ewa, ke ŋa ni, ewa, kubenu me ga ra kari, donc i siga i nanti ku ɲa nda kari, donc i re delilen kita nanti i re jamel xasagi i ra kariya. Donc o re ke xibara kita xibara ndi hinani, ke ŋa nanti, ewa, ke ŋa ni, ewa, yaxe ju jonko inte ŋa sere be, wa kote be noxo le ke ŋa ni Mohammed bin Salman. Sage kati United States of America, ke ŋa ni gundu ɲimbe be, ke ŋa ni California, o goro be tunante o gundu ɲimbe ke xa xibare noxondi, ke ŋa ni xibar kurumba ɲa baka har kelen ke hara Americain ɲimme, i nuxudu sama xunte ɲi moxo siri. Bon, a tuyi nanti ke ŋa ni président Donald Trump a diga dingira ke be, ke ŋa ni nanti i ga ra hube ko nanti, ewa, ke ŋa ni i jatu, haqqati sugari jate, ewa, ke ŋa ni sere fure ŋa fuwantallan kapayi, ke ŋa ni California Paradise ya. Bon, i ga ra hube ko nanti, ewa, ke ŋa ni sere fure ŋa sigi, ke ŋa ni 70 sere, ke ŋa ni ku ɲimme. Mais xibare n payi, inko la kosi n payi moxo be sasa noxu be nanti, ewa, ke ŋa ni sere be ga sanku, ken canku, ewa, nanti i kamanu na taxeni no ɲa i ma wori, i ga ra hube ko ke ŋa nanti wujine do ho sere, makati wujunu dantanto sere, nanti ti ku ɲa ma wori. Donc ke ŋa ni nanti yimbe ke, dingira nu kono a ma kara har kelen ke. Donc hube xoni ga tuyi xoni nanti yawo yimbe ke a ɲa sababu ke ŋa na bonondi ni xorere ti ke ŋa ni California, ke ŋa ni kanu, a do goliɲalanu, a do, ewa, ke ŋa ni soxantenu ŋa, a da kumpo gebe buyi, i ga ra hube ko xoni nanti, ewa, ken dingira ino ŋa a tuyinte ɲa ni nanti, ewa, sere be do ga daga retraite ŋa nanti a fo gebe. Donc i wi na kati 70 nan cige kammu noxondi daga na. Donc a fo gebe ni ke ɲa sere be no ga kara, ewa, ke ŋa ni California, ke ŋa ni Paradise ya no. O na daga ke ŋa ni Argentine ya, ke ŋa ni sina danginte, ke ŋa ni sumare ŋa, ke ŋa ni gaja bato be ga wurunu jinŋure, a ɲa ga sanku, ke ŋa ni 40, ewa, submarine 40 sira ɲi bato ke noxondi, ke ŋa ni, ewa, o ga sere be no xili nanti, ewa, militaire be no ga gaja ŋa na, ewa, ji noxondi. Donc i ɲi ga ra ko ken delle, i ɲi ga ra ken kita gelli yeru ŋa nanti, ewa, ke ŋa ni foyo go an kare, ewa, ke ŋa ni, ewa, bato ke noxo ga tini explosive, ke ɲa ɲa sababu wa na, ke ŋa ni communication, ke ŋa ni digan xanne be, i kundi ga ken ga baki do me naxa ji ke noxo na do kamurun kono me naxa ken kuti. Donc i da bato ke muru na muru na muru, donc i tampa murune ŋa i ma woro goro be nanti, ewa, ke ŋa ni i da bato ke wori, ewa, ke ŋa ni daru nanti, ewa, ɲiɲe ŋure ke ŋa ni, ewa, kilomètre mpaxe gebe ay, donc awa saxa ji ŋure no ŋa. Donc ke ŋa ni i da confirmation kita nanti, 40 sere kebe yonkin ga toxi, ewa, ke ŋa ni bato ke noxondi. Donc ke ŋa ni i ku ɲimme ga ra confirmer nanti gel ken paxa nanti nte ɲini yonki di ga kara. Donc i da xuren koyi i soro ŋa nanti, ke ŋa ni i da bato ke, wa hay kota be noxo xollen ke, ke ŋa ni Argentine ya, i da bato ke wori ke ŋa ni geji noxondi. O na daga ke ŋa ni la France ya, o ga ra be nanti, ke ŋa ni France debe gebe gebe a ɲaxaminte ni lenki na sababu ɲa nanti, ke ŋa ni grève ŋa na bogu ni sunuyen koyi, ke ŋa ni, ewa, président Emmanuel Macron nanti a ga ra jamane, a ga jamane ŋurununi ti kilu benu kamba, o ɲa sababu wa na liti xotontaxu gebe, ke ŋa ni sere benu, ewa, i gi i da hirime murunu, ke ŋa ni miskinanu ŋa. O ga ra be tu nanti, ewa, nan xaso, ke ŋa ni France ya grève gebe o du da, ke ŋa ni réforme ke xibare, o ga ra be tu xari nanti, tout récemment xadi, a da fo kafo, ke ŋa ni, ewa, o ga ra be tu nanti gasoil njonko ŋa a do essence ŋa, nanti, ke ŋa ni France ya nanti wujunu mpaxun coro ɲa mbugu lenki, ke ŋa ni i ga ra veste beri xana ŋa, ke ŋa ni nete maŋa, donc na koyi sunen koyi nanti, ewa, Emmanuel Macron, donc dingira gebe ken konda ko nanti a na démissionner baka, ewa, fanka ŋa, donc a ga ri ti xotontaxu be, ke ŋa ni, ewa, na lempon cegendi. O ga ra be tu nanti, ewa, ke ŋa ni essence ndo, ke ŋa ni gasoil ŋa, dingiranu yogonu nanti a pourcentage ndaga kiɲe ma, ke ŋa ni 25% ŋa, a ga ra hube kafa ay. Donc o ga ra be tu xari nanti, ewa, ke ŋa ni dingiranu yogonu nanti sere gebe, sere be ga jogi xibare ke no, ke ŋa 40 a do soro ɲeri mana fungu, ke ŋa o ga ra be tu report noxondi. I ti sere bare yonkin toxi, ke ŋa ni mobili accident ŋa, nanti mobili yogoni sikki, ke ŋa ni jama ɲa ɲi na mobili ke kori, donc mobili ke bugunte ŋa. Donc o ga ra be tu nanti a te yaxare yogoni, i ga ra hube ko nanti yaxare ke kara nanti, ewa, ke ŋa ni a wi ŋa kati, ke ŋa ni 50, a na kati ken paxati ya, ke ŋa ni selon, ke ŋa ni France source ŋa ra hube confirmer. Xa o ga ra be tu nanti ti saran paxe be ga participer, ewa, ke ŋa ni membre ŋa, ke ŋa ni 2000, ewa, ke ŋa ni proteste, manifestation, ewa, sere be me, ewa, ke ŋa ni France me muma noxoni ga participer xibare ke, ke ŋa ni 120 000 sere, ku ɲa nda, ke ŋa ni manifestation na bar ke ŋa ni France muma cu noxoni. Amma xempe ke mbana o ga ra be tu nanti ke ŋa ni réseaux sociaux noxoni na me rassembler na xibare ni sunen koyi, donc a passe ti ku suwayi. En même temps, o na daga ken ŋa ni Syrie banŋe ŋa, o ga ra be ti nanti, wa ken ŋa ni Amérique, wa ken ŋa ni Daesh so banŋe nanti ken ŋa ni village yogo no ŋa, ken ŋa nanti village ke toxo ŋa ni Abu Hassan ya. A do ken ŋa ni, wa Syrie, wa province be toxo ni Daesh so, a tunte nanti gajaŋe ŋa ken dingira noxo Syrie, moxo Syrie nanti fajiri ke faxati ŋa Amérique daga bombardement xote deberi ken dingira nanti daga do, wa ken ŋa ni, wa État islamique in curo ɲa banŋe, mais ken ŋa ni Syrie, wa soro ŋa ra hube ko nanti, wa ken ŋa ni tannaxate sere ku ɲonkin toxo noxondi ga ra hube ko nanti, wa tannaxate ke sere cuni ken ŋa ni yaxarin xase a do lomunu ŋa, hande ko wa fankani kuɲe. Donc o ga ra hube tu ken ŋa ni Amérique xa soro banŋe ŋa, ken ŋa ni coalition ku be nu ga ra bombardement deberi ku ŋa ra hube ko nanti no, Syrie ga ra kebe ko nanti kunda civil ɲa kari, i ma duŋe ti digame ke, mais a tunte na xana koy dangi tari Amérique ken dingira bana na xari, Daesh so province noxondi da, ken ŋa ni, o bombo na ko nanti na terroriste ɲa kata na sababu wa xadi, ken ŋa ni koy dangi ken ŋa ni soro 15, kun xa bono i yonki noxondi. O na daga ke gari Ouganda, c'est compliqué nanti, wa ken ŋa ni Chinois nu ŋa, nanti, wa ken ŋa ni, wa i ga ra usine be nu deberi, a do ken ŋa ni, wa mangasa xoro do dépôt xoro be nu la xeŋuni, ken ŋa ni Kampala nu ŋa, a do, wa ken ŋa ni, wa i debe gebe nanti, wa ken ŋa ni, wa Ouganda so i wa kamana arasi saxu ɲaŋi ya moxo siri, ken ŋa ni ma, ken ŋa ni usine yogo noxondi, wa ken ŋa ni nanti wa i yo kunun piyene, i wa ka wurondi, i wa rono nan daga, ken ŋa ni Chinois nu mangasa xoro, a do i usine xoro. Donc i wa rono na laxen xoso ni yo kunu ti di daga, o ga ra be ti nanti hari ga ra hube ko nanti dingira nu yogo nu ra, ma soro yogo nu yonki ŋa toxi a noxondi a do ken sababu ŋa. Donc o ga ra be ti nanti ken ŋa ni président ŋa, ken ŋa ni Museveni ya, a ra ken ŋa ni militaire nu xerexeren taxu de, ken ŋa ni, wa Chinois nu, wa i gol ɲa laxe ŋa dingira wo dingira, militaire nu ŋa siki kun dingira ŋa pour que na Chinois nu na i mangasanu a do i usine ni i korosi. Bon, o ga ra be tu xadi nanti a do, wa ken ŋa ni Chinois nu, ken ŋa ni entrepreneur, cela veut dire ku be nu ga ri golli no ŋa, i xirsu ŋa, ken ŋa ni 120, wa soro, a do ku ɲa n taxu, ken ŋa ni, wa sune be gi kamma, i ga ra koyi, ken ŋa ni, wa président ŋa nanti, ke tora wi kamma. Donc président ga ra laxaru xanne ŋuti da ŋa nanti, wa ken ŋa ni i gol ɲa laxu ŋa, i wa kun korosi ni moxo siri. O na daga ken ŋa ni Zimbabwe, o ga ra be ti nanti, wa ken ŋa ni nanti hiyo wono ŋa, ken ŋa ni a ga dabarini honkulun kara ŋa, ken ŋa ni na hadamarenme ŋa na kara na a buyi. Bon, ken ŋa ni, wa Zimbabwe a tunte nanti Afrique, nanti Zimbabwe de Sud Afrique, a xo ken ŋa ni ɲiɲan konton kiɲa kun ŋa, ken ŋa ni nanti, wa sere ŋa na kara, wa pour que i ga daga buluno, nanti, wa xaburu nu pakko ɲa ni, ndo ku place ntaxano ŋa ken ŋa ni na soron bulo. Bon, o ga ra be ti nanti ken ŋa ni Zimbabwe kun liti, wa ken ŋa ni système kurumba yogo nanti wa ke lo ni parlement noxo pour que na a voter nanti, wa ken ŋa ni sere be ga na kara, ken ŋa ni, wa 20 a do sino karagi ken ŋa ni a limite ŋa yanxana wure du ŋa. Donc i wa rini ken ŋa ni autorisation kini kun ŋa, wa i na kun crime ti, cela veut dire que i ni buyi, donc kun taxaruno ɲiɲe ŋure. Donc o ga ra hube tu ken ni, wa honkulin kara lada ɲa, donc ken xa kuma serni ken ŋa ni Afrique ya. Donc pour le moment tunte ŋa nanti debe be nu, wa ken ŋa ni degun ŋi kamma i ga digamu te nanti, wa ken ŋa ni furen bulundi place ntaxano ŋa ken ŋa ni Sud Afrique a do ken ŋa ni Zimbabwe. Donc Zimbabwe ken xoni i ku liti, wa ke nanti wa ken koyini, wa ken ŋa ni i loi, sere be nu ga décision ŋutu nanti, wa ken ŋa ni 20 sine yanxana wure du ŋa, donc c'est su ga kara ken noxondi, donc i na an buyini ya. O na toro ku xibara kitana ngirtu kuno kuno ke xatiro ku ina kata korama muruco wa su kuini moxo siri kuine be xempa ganti o na to kuma gare ken ŋa ni New York ken ŋa ni 8 degrés. La ville de Paris, o ga ra be tu ken ŋa ni 7 degrés, Brazzaville ken ŋa ni 30 degrés, Bamako ken ŋa ni 36 degrés. Xara xa xiyaru xame ɲaŋe ken ŋa ni xibaru ku girti xara ŋa ken ŋa ni New York City ŋa. O na ti ken ni Kora Info Flash.